Nelitum dak sorlo atum pen sitame isi nelitum pini social media along nangchethadunji alam ke lapulo. Arnisi tarik 23 arni LAMPS along Farming Society asor alanglitum press meet kechipi alam. So press meet chipi alam alanglitum kaningje dam kechokche dokok apotsi nelitum dak Nihon Phule asor arat atum sitame press meet chingni nangkoklo. Lasi alam abangke nelitum kipudamji abangke lapulo. Ladak alanglitum press meet kangni bom ahut Farming Society asor alanglitum kethek kere atum do-an chingrumsi alangtum press meet chehang along lam kaningje kechokchedet alamsi nelitum non, nelitum sitame press meet ingni nangkok, athe lam boi kipidunji aphansi nelitum non social media chehangsi nelitum nanglitum aphan nangchethanji aphansi nelitum chingrumlo. Lasi non abangke nelitum kipudamji abang lapulo. Alanglitum nelitum aphan, nelitum sitame kethek kere atum aphansi, keduk atum ke ba kachinine atum ke kachokha. Chokha pensi nelitum do, monit atum ke kachakha seroi kacherap henlo kethenei. Lasi laso angbong sitame nelitum aphan nangkiputot alam dokok apotsi pini nelitum sorlo atum sitame chingrumdun nangkoklo. Alam abangke chingrumdundedet nangji pulo sitame junudak nangkipu apotsi nelitum sitame sorlo atum sitame dodun nangkoklo. Lasi alam abangke lapulo nelitum aphan nangkipu alam. Farming Society asor, athepi abang Farming Society asor lo sitame nangkipuvek abangke alangli, amen ta neli pudetpo. Sondor Kramsa, nangli lam kaningje chokchechetlo. Athe monit atum ke keduk aphrang pen ta nelitum pulo, keduk keplang lake chepinpia nangne. Monit atum ke iri munjong kachingdonde ason iri son thakthaksi keduk adopo keplang adopo. Lapen choklembomsi monit atum kerenglo. Lasi kaselet tangho, kachinine tangho, kilu kilom tangho, keduk arat tangho puke monit atum chipu nangne. Nang inut theklo, nang inut relo, torrelo, mesenlo, chorolo. Tame nang kethek kere abangsi monit atum aphan ke tha nangji, pere nangji. Nang kethekchet abangsi kilu atum aphan ta tha nangji. Kechokche angbong an ta methanpon nangji, kerapdun nangji abanglo nangli. Inut apu dolo. Tame nelitum aphan nangkipu abang nangli chokche. Ihan Phule asor ke non inut banghini si kechepangtang. Ove kimi atum si chepangtang, aban atum aphan ta bo-an. Lake aban avelo, kimi avelo, ove kimi avelo, bo-an ba, ove ban avelo. Athe kopi apotsi nelitum chepangtang nangkok, elongle dokok, ebhiti dokok ajoine si chepangtanglo. Chepangtanglo, athe nelitum ta neli hem neli ri nangkok mati. Nang inut thek, nang inut nangli hem dolo, nangli ri dolo pu aling le, monit atum ke nangli ta. Nelitum nangrengdunde, amuka atum ta nangrengdunde, maju ta rengre lake monit atum ke. Ke nelitum aphan nangkipu pilo Ihan Phule asor kaselet. Non chepangtang jonglo, klem klemkle ta theklonglo bo. Ihan Phule asor kam klem klemkle theklonglo bo, hem lang amtha, ri lang amtha pu. Lake ehem eri kechelang akam kali. Nelitum ta do, thek an ri an pen ke, nelitum ta kereng nangji avarsai, kachepethek nangji avarsai ke, nelitum ta chinilo, neli phu dolo. Nangliphan nangpu nangkok athe ke, aphrang arni, tarik 7, October tarik 7 arni, KSA atum kevang arni. Nangli laso arni ta lam nangji chokche. Ako aphrang phasa arni abangke hala, kopulo kopuji, Langlokso hala, LAMPS ahem along meeting kedo arni ta nangli chokche. Ako non ta nangli, ako chokche tanglo. Kopi apotsi nelitum aphan nanglangrem ma, nanglangrem arelo keduk apot. Nanglangrem are nangne, nangli ke nanglangrem pu chinidaklo. Athe bare bare ke nangli eson son alam nangriremde nangne mati. Nangpulemde nangne mati di. Nangpinperemde nangne mati. Nelitum ta keduk pu ta bang akhi choche ke. Eri hongkep pen choklemsi nelitum ta kecho mati. Nangli hem nangchohanghe ke. Nangli building kimlo, nangli theklo, nangli inut aketheklo, nangli inut asagurilo pu ta. Arnisi bang nelitum aphan nangli nangrap do ma ave mati. Nelitum ta methang akhi pensi choklembom chobom dambom. Non ta hala LAMPS along ta nelitum aphan ko-an nelitum ketherak nang neli nanglitum, nangliphan nangchedan mati di, nangliphan nangpu ke neli. Son chepinper nangne pu. La-anchot ta kalilang. Tarik 7 October tarik 7 arni, gaonbura hem kevang arni ta, nangli nangpulilo. Laso apotsi neli pulo, lata chepinper nangne. Keduk keplang alam ke pu. O nangli nangpulo nangchesekarlo. Lake chidiya nangne. Lahai ke ningjelo, nelitum ta ningjedetlo, ba neli ta ningjelo lapulo. Mane nangpinper alam kali henten pu. Nelitum, nening ke-oi onglo, sitame nangliphan diyalo. Nangdiya pensi nelitum dukliplo. nangkediya pen dojoi pu ma pu ako non ong juno ong nelitum aphan nai pu. Anke non ke ahem ke barak tangho, kam klemkle tangho, inghan phule asor aphan lang amtha tangho, ko-an pen kedo si pute. Do pute nangli hem nangchonghe mati. Nelitum ta lasi. Non adon tin na nelitum jo. Osomar school chepadun. Non ta nelitum private ke chepadun ase idon don along si nelitum bang thom bang phli. An chepadun. Ante nangli nangraplo ma, nangrapre mati. Nelitum ta lake klem kedam. Kopulo neli methang choklem chodam pensi nelitum ta lahai osomar ta me chepathek cheparelo. Lahai pensi nelitum ta ko-an fee he ta chepilo. Nangli along nangkehang, nangli along nangkeningri, nangli hem kevang si nelitum ma chohang ave mati, nangli nangrapre ke. Keduk pu tame nelitum akhei, nelitum adat pen, nelitum choklem chodam pensi nelitum choklem chodamlo. Chepathek chepare-inlo. Ako nelitum ta neli phu dolo. Ne osomar aphan ke nangli nangpulo. Rikong rivot pa-i ma, han pari lang ma, han pajor lang ma pu nelitum aphan anke juno nai pu tame. Nelitum ta neli osomar aphan han pariji, pangdaji patuloji, rit nangpanong doreji. Puke nelitum ta ning hanghelo, pathekji pare pu alam si nelitum ta chopa school hai ta ke chotoidunlo. Ko-an ne keduk tame thek nangji re nangji. Bang ason longdunte, bang ason thekdunte, bang ason redunte pusi. Nelitum ta ave sile tame chongda chot tame nelitum ta school hai ta chepadunlo. Keng kan keduk ta. Ko-an ne ke hela keduk. Nanglitum chinilo. Ahoklo bang ta kethek angtunglo. Itum ason kethek angtung si bang ta. La-an chepaduklo pu. Nangli inut a-Karbi, inut kethek kere bang pute buji tha he. Asap buji tha he. La-an ke nangli nangpu nangji ta kam ave. Nangli ke non nelitum aphan nangkepinper ateng ke nangli theknak renaklo. Neli ahin pen pherangke abitung atum aphan, alanglitum aphan nelitum kachopha, alanglitum kevang pen ning chingduklo. Puthot Karbi Anglong angbong laso alam arjan mate labangso a-press meet kangni atum kedo-an lapen kelang atum kedo-an aphanta neli puthot lahai kechok kechokche alam kedo-an ta mene kepharpon thekji aphan Karbi Anglong kedo-an lahai news kelang atum aphanta kardom chipilo, kardom. Kedamtang nini nithom angbong, neli atarik ke puthekthedetlo, nini thom angbong. O, 13 tarik pusi pu labangso angbong. Puthot Chinthong Ronghang lapen Farming Society pu atum ladak inghan phule athepi alam ke Sainik School pu. Laso alam aphuthak alanglitum kabor-i pen labangso alam nelitum inghan phule asor aphan isi lam ne kipi do lapen lahai alam ta badu amonit atum ta ba kedo-an Karbi Anglong asor ta chinilo pen alanglitum aphan lason thakthak ahin ahin pen lamvoi kipi atum ta dolo. Lasi puthot non nelitum atirikam ahin pen lamvoi kipi aphan pini alanglitum aphan chopha lapen ke labangso alamvoi aphrangsi abang neli kipudamji abang ke lake Chinthong Ronghang. Chinthong Ronghang pu neli kamatha damlo tangte, athema Chinthong Ronghang pu abang ke lake isi rong asar rup asar atumlo pusi neli kamatha dam. Lasi Chinthong Ronghang pulo tangte pirthe monit atum ba ekhei angbong sitame akechok kechokche pen ke kedorde kephuphe kipi nangji atum, kelang nangji atum si la Chinthong Ronghang rong punon ba bahere punon, Karbi Anglong a Chinthong Ronghang pulo tangte amen si Chinthong Ronghang pu tangdetlo mati, lake kadokave aphan ta roponlo. Lasi ladak angkang chotchelo. Lasi labangso atum a group pu abang ke lake rong rup keboi kesung lapen ke kedorde kephuphe, rong koson ma, kosonsi rong chokim nangji ma, kosonsi keklem kedam nangji ma, pirthe sangtet sangtung kosonsi kachirung nangji ma, lahai kethan pare atum aphansi neli ke kamatha dam ke Chinthong Ronghang pulo. Sitame non abang ke Chinthong Ronghang pu isi alanglitum dak kachipu pen labangso aphrang ke farming pulo tema. Labangso farming along non aphi Chinthong Ronghang pu alanglitum chi-irdetlo. Te kachi-ir pen labangso ajakong kapethe ponji aphan dong kachi-irlo ne, Nete labangso ajakong kapiyumji aphan tong kachi-ir ne. Seta neli ahin pen kamatha dam abangke lake rong rup keduk kelak atum aphan kelangji atum pusi nelitum matha dam. Lasi ahoklo labangso Sainik School kebiji pu ladak rong rup arlo nelitum akachiningri sitame alanglitum inut bak ta ba ethe bak ta nelitum kachiningri along alanglitum joidude. Lasi labangso aphuthaksi pini nelitum ta press meet ta kehang nangkoklo. Athema Chinthong Ronghang pulo tangte kachelang nangji atumlo, kachingjinso nangji atumlo pusi neli ahin pen pudam. Puthot alanglitum labangso farming lapen Chinthong Ronghang pu amen pen isi patta pu alam nangpaklanglo. Lake ahok. Labangso patta ke lake kedamtang angbong ke nelitum aphan nangpaklangkle, pini pen ke patta kurilo puta nelitum aphan nangthanthe. Pusi labangso patta aphan neli kipudamji ke lake alanglitum jakong kethe pen nangkeberji aphansi arleng kethe atum along ba nanene along latum ajakong chelongponsi labangso patta ke latum klemdetlo. Sitame labangso patta along 3000 bigha pulo, 3000 pura pulo. Labangso 3000 ke alanglitum langdamlap ta ladak ke kelongji adim ave, pen ladak ke kachotiki alongle saide. Lasi neli pudamji laso patta ke non bang bang alam pen kipu ason thakthak lake illegal pusi neli puji. Athema pini penapsi latum bona klem vongvongsi kethe keding atum pen chingkisi labangso patta ke kaulai. Alanglitum pulo labangso patta ke nangtum ha circle office si langdam ta longji ba thekdam longji. Circle office sir atum ta nangpaklang thek. Bo ahok paklang thek nangkoklo. Athema hadak pen klem-etsi vanglo mati. Illegal klem-etsi latum vanglo. Laso patta longlo. Dokok ta hailo. Langdam seta. Lasi labangso patta ke kadokave Karbi Anglong arat atum te mathadam tame. La kachibhong esek angbongsi labangso patta kaulai puta neli chinidam pen neli pudam. Lake kethe keding atum pen jakong kipisi circle office anta alanglitum kether kehap ba kebei lapu laben pensi labangso patta ke latum ke jakong pensi kelongdamlo. Labangso patta nelitum aphan nangpaklang ahok. Pen puthot neli kipudamji ke chukim alam. Penang an labangso Sainik School aphuthak angbong kethe keding atum la kebivekji akethe keding Chinthong Ronghang angbong pen a president secretary atum kipu alam do. Rong kachukim alam. Rong kachukim alam pulo tangte ladak ke labangso arong ke haku pen ta badu ta ave. Doni donthom, nane behem ta do, tok behem, phangjuhem la-anvet. Si ladak non la-an alam keklang abang ke lake latum ke rong asor kali. Lapu-an ta pudamlo. Tame rong kachukim alam pulo tangte nanglitum Chinthong Ronghang si kethek, lapen nanglitum moja kiya atum si kethek, kosonsi rong kachukim. Menmen rong nangtupak ladak si kar-omlukji abang ke badu arong ta neli theklongle. Don pho, don throk, don phli, lason vangbom vangbomsi ladak rong kimji si sar kachi-e nangji aron ta ladak chethan chethan rong chedai pen, nane rong tebok terai pen lahai klemsi labangso arong kekimji aphan abang ke badu ta lason klemji. Sa non neli chetheklonglo, na, 1986 along nelitum dak ke rong arlo don 17 plenglo. Hala ahut pensi aphrang alanglitum pulo labangso aningkan atum kachipu ke chipu jongjong pu bodi. Chipu jongjong seta hala kedo barim atum aphan ke amen thanpet nangpo ma, amen pavedet nangpo ma. Komat ma kedo barim laphan ke anong pathe nangji, pen alangtum aphan matha nangji. Hala ahut ke 1958 pensi kedo atumlo. Te hala ahut pen ingthum phlirsi non rong keman anta nelitum lahai chikomodam nangkoklo. Lasi non ke ronglo nelitum ta. Si labangso arong kimdet aphi Chinthong Ronghang atum nelitum aphan nangkeklempi nangji, nangkedampi nangji abang ke akangjinso nangdo nangji. Akangjinso ave pulo tangte Karbi Anglong arlo ke bang arat atum nangkechoji aphan kali pulo bodi, non pirthe adang kachethang ta. Bang aso aphan longle kepek nangji kali pulo mati di. Non Karbi aso atum dak tebok pen le vang ta, rongber rongthak pen le nangchingrum sitame ladak isi arong puke lake Karbi atumsi dak kedolo. Lasi labangso Karbi atum Nangkedo ajoine si alanglitum rong rup kosonsi chukim chorang ma lahai nangthan pare nangji atumlo pusi neli ke alanglitum aphan pudamji rong chikim alam abangke. Isi Sainik School aphuthak. Labangso Sainik School ke lake ahok nelitum aphrang pen ta pulo. Lake kahijim kali, kangkrin kali, athema lata isi abang company, central abostu. Lake baduta khamkhe un-e. Tebonsitame ladak Sainik School nangbiri puke lake nelitum rong angbong pen dak. Alanglitum alongle do tahai rong angbong. Sitame labangso alongle abangke alanglitum pine rat aphan kejalin ason, pine ason ason ake-e kesom paklang-ot, lahailo neli ning kangsam. Rubber tame kopinam laphansi farming pulo mati di. Labangso farming pen ke rong aso atum aphan pa-unnotiji aphan, kecho longji kelun, kejun longji aphansi labangso farming ke kapaklang mati di. Pen labangso farming along ke neli kachinidam ke lake pura patta kelongji abang e kali. Neli kelunai kamathadam abang ta. Ta labangso a-farming along ke lake allotment anchotji kelong. Lasonsi neli hako pen ta chinidam. Pen non seta neli lasonsi puji. Pen mo pen apatta kelong abang ke lake ahoklo. Latum kethe keding atum pen pine chelangsi lahai keklemdam kedamdam apot athema laso apatta ke alanglitum klemdetlo. Lasi nohok le nangtum langdam sitame longji pusi pukoklo. Pen ke puthot labangso a neli amonit amen sunselo, sitame Kasilet arong puta pu. Te labangso Kasilet arong, hoitu hakuku kedo atum, kilu kelom atum chongdat chotlo, laso alongle phelang pachun thekthedetlo, asimsat paklang thekthedetlo. Sitame la-an ke netum pusi alanglitum ta raibomlo. Mo nesu nesu adin, non le netum thekthe pusita, non netum kasilet pusitame, nesu nesin adin abangke, lake silet verve abang ta ason ason. Non ta kedamtang an angbong, alanglitum tekanglo, ba alanglitum jong tekanglo, non aso aso atum ke bang ason ason, non nangklembomlo, inut banghini ta ladak pen ta tebok terai private school kedun pen ta alanglitum ta thekbomlo, pen rebomlo, lasonsi kasilet abangke nelitum ta klemkledetlo, pen nelitum ahok non abangke nelitum longle phelang nangji, lapen longle phelang kedo-an ta nelitum kevarji aron ave, athema Karbi Anglong angbong ta ahin ahin nelitum arjulong, lapen theklong, pen ahin ahin pen ta konane longle konchet, konane longle chejordet pu lahai asong dovik, te labangso asong aphan nelitum nening dokde, Karbi Anglong pulo tangte Karbi hiansi dun nangji, pen Karbi atumsi ajat arai ta long nangji pu alamsi nelitum ta kamathadam pen, non pini arni ladak ta Sainik School angbong ta alanglitum pulo, mane bivekpo, bivekpo pusitame Karbi Anglong arat atum ta penang an kipu do, labangso Sainik School ke Karbi atum kerengji atovar ave pusi pu, lasi labangso a Sainik School abangke nelitum ahin pen abangke alanglitum biji pusitame lake nelitum ta penang an akachesong padoponji pusi nelitum nangli parjudunlo. Pen ke lason thakthaksi Karbi Anglong angbong non labangso amethang akhei chidun nang, methang akhei longle pavir nangne pulo, non ke dak Langlokso laso a-committee atum ta pulo, itum dak Karbi loksi kedolo, Karbi saidelo, apot ilitum bang kaprek aphan ke van nangne pulo, sitame non labangso Sainik School bilo pulo tangte, lake ahok bang aso aphan kechak kangtung atumlo pusi ne ahin pen ke pudaklo. Bang aso atum bi nangne, bang aso atum pavang long nangne, dak Langlokso angbong ke khei kangthim lang pusi chipuver, tame non khei kangthim angbongsi bang aso aphan nangkejokji, dak nangkebi-uji abangke neli ahin pen ta lake chedondun thekthe pen ning dokde, neli lamthe pu-an si ingtonkoklo, kardom.